Hola, aquí en Mini Hi-Fi System VF para el día de hoy tenemos este equipo que, bueno, el cabezal, la consola, digamos, es el LBT XB44 y los parlantes Sony XB6. Bueno, ¿qué vamos a hacer con todo esto? Voy a simplemente conectarlo para ver cómo suena esta combinación. Pero eso no es todo, sino que después vamos a conectar lo que sería los parlantes originales de este equipo XB44 en serie con los del XB6 y vamos a probar cómo suena. Pero antes de todo esto, una advertencia. Esto no se puede hacer así a la locura nomás porque ya les voy a decir por qué. Porque miren, o sea, hay que ver las impedancias de los parlantes y las soportadas por el equipo. Este cabezal de XB44 soporta de 6 hasta 16 ohms. Pero los parlantes que tengo aquí son de 8 ohms. Lo que significa que están dentro del rango que lo podemos conectar y sí, sí va a funcionar. Pero lo que no podemos hacer es superar o poner parlantes que sean de menos impedancia que eso. Y bueno, lo de conectar los parlantes en serie también van a saber ahora por qué digo que es una advertencia. Y es por el simple hecho de que la impedancia, así en ohms, se suman cuando se conectan en serie. Bueno, el que haya estudiado electrónica sabrá de lo que estoy hablando. Y bueno, ya hice una prueba de lo que sería conectar estos parlantes en serie con el equipo. Y bueno, los resultados que obtuve fueron 14 ohms. Y bueno, mientras no supere los 16 ni baje de los 6 ohms, va a estar todo muy bien. ¿Por qué digo esto? Porque si superamos los 16 ohms, por ejemplo le ponemos 20 ohms, va a empezar a calentarse el STK que lleva dentro del integrado amplificador. Se va a empezar a recalentar hasta Protec y esa no es la idea. O bueno, también si le ponemos menos de lo soportado, así por ejemplo, no sé, 4 o 3 ohms, ya 3 ohms, ¿qué va a pasar? Va a pasar mucha corriente y creo que, si bien recuerdo, la corriente se va a disparar y va a hacer que, bueno, de todas maneras haga cortocircuito en la salida y se quemen de todas maneras llegando a Protec. Bueno, sin más que decir, voy a encender el equipo en modo radio. Aquí tengo el control remoto. Concierto.cl. Solo grandes canciones. Este verano, qué bueno tenerte por estos lados. En Arica, 88. Voy a poner un CD mejor, espera. 92.7. Radio Concierto y Concierto.cl. La casa de las grandes canciones. Allá voy con The Gap Band. Vamos a escuchar esta combinación. Okay.
Bueno, voy a parar esto de una vez, esta combinación. Y ahora vamos a hacer el segundo experimento, que era el de conectar los dos pares de parlantes en serie, así, dos en cada lado en serie, ¿se entiende? Bueno, eso vuelvo en un ratito. Ya, aquí estamos de nuevo. Y aquí ya hice la conexión correspondiente. Aquí están los cuatro parlantes. No sé cómo vaya a terminar esto, así que a darle de nuevo con The Gap Band. Me equivoqué. Voy a poner una canción distinta de este mismo disco, eso sí. Ahora, disfruten. Con el positivo con el negativo de uno con el otro y lo aislé obviamente para que no hiciera nada cortocircuito ahí atrás. Eso simplemente. Bueno, lo voy a parar de una vez y bueno, eso. Algo que se me olvidó comentar al principio es que este es el mismo equipo que habíamos visto hace unos videos atrás tocando el símbolo. Solo que aquí le puse esta etiqueta que dice toca 5 2000 watts PMPO, que voy a ver si puedo dejar un enlace de descarga en la descripción por si alguien la quiere para pegarla en su equipo.
porque bueno, habrán visto que en ese video no la tenía, así que bueno, eso básicamente quería. Voy a apagar el equipo para que ahí lo dejo apagado. Y eso, espero les haya gustado el video y eso, pues hasta luego.